Pathian thu ngai ding ah kisa zosia Lalpa Jesu min in chibai ka hung bawl hi. Tuni hin i thupi diu ahileh, lockdown khêl lam ah mihing hinkhua tawpna ti ahi. Mihing hinkhua tawpna ti chu midang â hilo, nang â. Khawvel ah mihing zosia tawpna ding kiti chu thakhat pi in hung tung nailo ding ahi. Tu chung ah hisia i lau pen uh hileh mi zosia thina di ahi lai zang pua. Gamdang a i et phat leh huaise thim tak bangmaleh, ei gam vang hi hawmthawna thu hilo in, i damdok zung zung a, a Manipur sung ziang ah thi hi pani pathum ahi pan pan ahi. Ahinla, a dau um ma ma zing chu, zani ma ma in i unau pakhat i la vui u, thawmhau um tak in, Leilawn lam YVA tangval fel tak tak panga in pastor pa tawh zia mithi kha a la buaipiu a. A bang hileh tuni a hin zia i hun uh hi bangchan i chiapi diu ti i he pua. Ahin tuni'n thupi ah i lut mau in, khawvel thil, tulai tak ah thiltungte vak en zual zual leu hin uh, zia hisia coronavirus kiti hemil khop ah ahiloleh ngainêp ding khop ah a sâng ah huaise zaw buaina tuak tampi khawvel ah la TV la on leh mu zing inla tin, haksatna gensenlo a tung a. A nai pen vak gen di ta le hin, Assam ah tuilian thuakte, khua 2400 lam, khawlian leh khawneu leh um theina hi talo in, mipite haw kitawldok in a um u. Khaw khat khaw ni mai i buai leh bawn i buai dan uh i hetsau ahi. Khaw 2000 val buai kiti chu buaina men hi talo ahi. Tuilian ah khat leh ni i thi leh le, i gam sung ngui zo khop ah i puaknat ahi zing lai in, amau gam ah chun 100 val a thi tau a. Zia ban ah chun a lainat um ma ma khat ahi kit leh, a lo bawlsau, pawl tâk ding kinêm ah a ngâk zing uh, lo bawlsa hectare 110,000 val tui in a chuam a, a susia ahi. District 24 lam buai ahiu a. Zia ban ah chun gamsa leh insa leh tampi a thi tau a. Zia chu Assam gam ah a tuak uh chu hi. Zia gual ah tuilian thuak a huaise ma mate chu Bangladesh a gam pumpiu se thum sua se khat tawhbang tui in a chup ahi. Bangladesh ti chu hechiat u tâng sâng le a um manglo ahi. Lenna chung ah Imphal a pat lengdok in Kolkata zuan lechin, Bangladesh chung zawn in dâk lechin phaizang ngawn ahi. Zia lam u zosia uh tui in chuam tina ahi chu. Mi a million ah kisukha hi tau a. Zia ban ah chun China gam ah tuilian hi coronavirus a la do lai u ti chu tun le buai tho maleu le, tu chu nidang tawhte ding ah chun a thoveng gual ahi tau a. A la buai lai tak ua ei gam ah buaina um nailo. Christmas hun sawng, kum thak hun sawng kha amau buaina ahi. Ziak ah chun 2019 kum tawp lam ah a la kipan ta ahi ziakin amau a kha kila in COVID-19 a kiti lona hi chuleh ahi. Tun ahileh a gam uh tuilian in buai ti tak in a buai u, a mak ta duai tel a buai uhi ti i mu ui nai. Zia bep chu hilo in, thale gam dan a min a ngai Saudi Arabia nangawn a tui a let a, a video a la mu kha um ding lei ua, maksak um khop ahi. Tui leh thu chu zia chu hitaleh gam dang dang le tampi um a. Zia ban ah tuni'n gam khat, gam khat ti mai leng khawpi khat, gam khat gual ah a la kipu, Hong Kong kitite, China government nuai ah dan khau tak ah etkol dingin a hung um u, kiphin phachuam lo ding leh kilawm in a um a. Zia dan khau tak nuai ah a khawsak di dan uh chu a malam diu saupi mu lawk ngawn ahi ziak un, a mai uh a ngui a, a lung uh a kham ahi. Amau â ding ah chun zia coronavirus kiti haw sâng sâng ah, zia tawhbang gam nêl um lo takte nuai ah hung um diu, zia lungkhamna a um uh, a mêl uh kha en leu chun uh, TV i mu zing ui, lungsiat um ui. Zia ban ah a mak a mak ah America gam pumpi'n a buaipiu, gam dang dang le chu a hung kai, a hung kaitona ahi ziakin America tuni chan ah huaise tak a la chiapiu chu mi pakhat, George Floyd kiti mi vom pakhat, policete'n lungsiatna bei kei ah pasal ting kum 46 mi a la thau kha. Police khat in a ngawng ah a khup ngasuk in, ngaden in, ka ha thei puai tin a hung kiko a, a nu'n a ngawn a hung ko ahi. Kum 46 mi kiti chu piting mawngmawng ahi ta, pa khat ahi ta chu. Hilele a nu hung ko lui lui a. Zia chu le lungsiatna bei kei in, hiti khan ha theilo in a koi in, a thi ta hi. Zia a kiphinna kha Black Lives Matter kiti, zia kiphinpi kha tuni chan America coronavirus a kiven di zia bang a poimaw lai ah, a kiveng ti le umlo a hon hon pi a ti kiphin u. Zia result kha le hi ngei de, tulai ah chun America kiti chu pungti tak in a pung u, tu zingkal news kha le tu ahileh July 31 zingkal news ah le lui chun, tu gual ah America ah coronavirus a thi hi a chia to zel ahi chun November tha leh mi 230,000 thi zo ding ah puandaw ahi ta hi. Zia tawh chu ahi, tulai ah khawvel in a mu zing chu. Zia ban ah chun China i ti chun zia virus hi mi tampi'n a ngaw zing lai u, ngaw thei mawng leh a batna tampi um zing lai ah, zia thil ziak ah mi tampi lungsun a ma ma um lai un, zia chuleh hawmthaw bang hial in South China Sea ah a gam kîmvêlte gâlmuan lona thei ding kidopi thumna kaidok thei ding dinmun na a septe haw hi i mu zing uhi. Zia ban ah chun ei u India bildaw zing leh ngaisak zing mi tampi'n pauchapna leh het ding, Ladakh gam ah LAC mun ah a la kitualsualnau pat ah India mi 200 thi, China, hilo 20 thi, Chinate ahileh a tam zaw gam cheng thi ding hisap, zia kha kichamna di tuni chan a gen u himaleh le sepai chu koikâng tak tak lo ahi. Zia chun India in zani ma ma, zani masa ma ma khan lenna a muan ma mau, Francete lenna Rafale kiti a muan ma mau chu panga a hung la lut kit u a nei sau taw. Hitichun kimuang tawk tak mai in a um u. Tulai chu kuama hi a kikicha le a um pua a. Hiti mai ahi khawvel chu um ahi. Tulai tak ah, tu zingkâl chan ah coronavirus ziak ah thina khawvel a la tung hi a tam ma ma ziang a. A bawn a bul a pat tu tiang ah kigawm chu mi 676,409 a thi tau a. Americate ahiu leh 155,028 a thi tau a. India le nisin ahi 500, 600 a kitawl to to ahi ziakin, mi 35,786 thi ta i hiu ahi. Zia chu tu ah i dinmun uh chu hi. Ahin tuni'n number aw hi la la et phat leh, a thuak khalote â ding ah chu number mai mai chu. Khawvel ah mithi zat i hung simdawk leh le number mai mai chu, ei vak et dan ah chun 676,409 ti chu number mai mai chu. India mi le 35,786 a thi tai ti chu la simdaw thawi leh number mai mai chu. Himaleh number khat khat, number khat khat, number khat khat in inkuan tamtak ah thina tunna chu la lungmit in la, la mit thai in vak ngaitua thei inla tin. Zia number lak ahi, zani i vui i unaupau leh a hung pang ta. Zia ban ah July tarik 24 zingkâl khawvak ma a la thi gel gel pastor pani, Delhi a pastor pakhat a la mual liam a. Zia ban ah Cambodia missionary sawt tak la um, Philippines a Bible zil a la chia, tuchung buaina ziak a a Bible college kikhâk ziak ah in lam ah a zi a cha tawh hung pawt, hile Guwahati a hung tâng den, quarantine a hung um den, zia chu damlona hung nei den, a hung kietkolna ah coronavirus ma in i missionary pastor pakhat a thi bawk hi. Unaute, ngaitua lechin tua number thi zat kigen kigen hi, eima ei sukkhâk masang sia chu number ngawn ahi. Himaleh tun chu zani ma ma i unau khat a la vui ta ziakin, zia number lak ah eu le pang i hi tau ahi. Bangtik leh bangzat i kibelap ding i he puai. Kibelap talo le ni nuam ahi. Himaleh le i maban ni chu kuama a gen thei ahiloleh a he i um lo hi. Hiti gual thil a um zing lai hin, tuni ngaitua ding ah poimaw chu, zia hun sung ahi mihing lungthim chu musuak kei lo ding chu hi. Mi hile pawlam ah kipan ah chun zia gual ah amau um ahi ti chu he kei lo ding ahi. Pha ding awm tak a la mute le pha kei lo a um thei a, phalo ding la ginchâkte le la ginchâk san a la pha thei a. A bang chu hileh, zia hun sung ah hin mihing lungthim i musuak lo zing lai in, hiat thei tiang ah a pha mu ding hun khop a um ahi. Tak chuleh a sia mu ding a um bawk a, kipâkpi um takte a um u, lungkhampi um tak a um bawk u, zia ban ah chun lungthim nat um a um bawk uhi. A phalo neu khat i mute vak en vak hitin uh. Mihing chu mak tak a kihi. Mi tampi'n Pathian a nai lai ah, Pathian nai malak ah, ei pau malak i ti phat leh a da um a ta. Pathian nai malak ah, nidang sâng ah hinkhua chavai zaw, nidang sâng hinkhua lungkham um zaw a kitam ta. Lockdown kipat til lai ahiloleh buaina a hung kigen til lai khan, mi tamtak chun Pathian chu i ngaisak deu un a kilang a, pauchapna le a tam deu a. Zia ban ah ka la tepte dan in online ah sermon a la ngai le a tam ahi. Zia ban ah chun thilsia kuama'n a bawl zom tak tak lo hun kha um ahi. Himaleh, mihing i lulul dan, ahiloleh mihingte i lungthim a tâk dan, chawmlo kâl i lungthim i sutâk a, khenkhat chu lungthim mumal neilo khop ah um, i Bible ah lungthim bilvi lo a tite haw dan deu hung pawtdok in, mi tampi tu hi a ngaiman, a khawk deu deu a tampi a ki um ahi. A panina in, zia gual a mi a buai lai ah, zia hun sung lemchâng ah a la mang ah, hausak a la gua, nêk thei chan ne a, bawl thei tiang tiang bawl a, a la pang um ding ahi. Zia chu thil tizat um tak ahi. Tulai chu a dik tak ah kiginmawna'n i dim ta. Centre lam ah pat sum hung lutteu leh bang gual ah kimang tiu leh a hechian khuk um lo maleh ginchâk thu ah kigen a tam a, zia chu leh kiginmawna ngawn ahi. Kua chuleh nang zia gual in la bawl i, a lo zia department hiti na tawi ui ti le tuni ei gen a ngai pua. Himaleh le Khristian ngawn chak i na ziak un, tuni Pathian u ngai thei tiang chu Khristian ngawn ahi ziak un, tuni i kingaitua diu khat um in ka he. I chu bang, mi lungkham lai, mi thi lai, mi nat lai ah hausak la la guat ahi chun, zia buai kipat ti lai thugentu, lekha ziaktu khat in tin a hung zik a, mi haksat lai a, mi buaina tuak lai, mi thi lai a lawkna di hawl kiti chu sappau chun unholy gain a ti. Lawkna thianglo, dirty gain mai mai hilo, unholy. Unholy kiti pa leh thagau lam le saupi a gen a, unholy gain. Zia chu zia tawh a unholy gain a la buaite haw chu a sum mu bangzat mu maleu, zia chu blood money ahi a ti. Blood money, thisan sum, thisan sum, blood money. I ti ta gual in, sappau i le i ngaikhâk lo lo, i hetkhâk lo lo, i het be be, blood money ti ba chu lau um tho i. Zia chun mi buai lai a lawk tei tei a la gua, mi thi lai a, mi nat lai a hausak a la gua mai mi a la um khâk hi chun, blood money kiti chu a tawp lam leh ama de leh thina hi tho tho di ti tuni het a poimaw i. A pathumna in, a la kigen zing, tuni zia hi, zia gual deu topic hi ka gen zawna di lam in leh ka ngaitua ta. Sermon hung bawl kit ding hileng le, topic hi hung chuam deu deu ding ahi tâk ziakin, tuni'n repeat hung bawl ing ka tin thil pakhat hi. Zia chu bang, zia buai sung ahi, i hung kikhum thip u leh, i sep pangai leh sêm talo i ziak un, i chia ngainate a la chia talo i ziak un hun awng tampi i nei u. Zia hun awng tampi i nei sung u chun, nidang ah gilo kha lo keite'n gilona lungthim hung nei in, nidang ah gucha kha lo hung gucha in, nidang ah angkawm kha lo hung angkawm in, nidang ah khamthei la bawl kha lote'n khamthei hung chingdok in, ahiloleh thil dang tamtak thil phalo ngaituadok mi tampi um dingin ginchat a um ahi. Zia hun sung ahi, a palina in, mi tamtak in Pathian thu a hawl lai in, mi tamtak thanopna chu tawtman theilo mai mai, bangmalo mai mai lunglut ah Pathian thu a lungthim ah koi talo mi a tam in a tam a. Dan ah ka hung genkhâk zeu kha, point lina ka koi ziakin a sau zaw hung gen leng. Buai hung kipat a biakin hung kai theilo u kha, online sermon, live sermon a hung kibawl sau sau ahi, pau chuam chuam a nam chuam chuam bawl sau sau ahi. Zia lai khan Pathian thu i la ngai uhi. Hile tulai chu a ngai hile a kiam deu deu in ka mu. Bangziak, tulai chu hitin hung ting ka, tulai Pathian thu hung kigen a la en leu chin, a diakin ei pau sâng sâng ah pau dang ah thu kigente a la ngai leu chin uh, thugentute'n nidang a gen dawlo tampi tu chung gendok uhi. Lockdown sung sermonte haw hi Pathian in hun nunung lam ah ei hil nuam phuandawna Pathian a mat hi ding ka gingcha. Thugentute'n le kichian tak tak in a gen u, khêk le um ta pua, im le um ta pua, hoi tak ah gen chian ngawn ah Pathian u kihil ahi. Hile tulai chu a ngai ding mi a tawm deu den ka mu a, ziak chu bang, thugentute chiapi he ta un, a kisiampha nuamlote â ding ah chu ngainop um talo in ka mu hi, ngai pei talo hi. Hilele tulai YouTube i ha et dan uh chu a thil dang i et a leh i kimu kit ahi chu. Manlo mai mai videote hi chawmlo kâl ah en i sâng a sâng a sâng kibelap e. Manlo ka ti chu ka dem le ahi pua, himaleh a value hi hoiten ka en sek a, a value. Mi et et chu en le vak et ve a pha a ziak chu mi lunglutna bang mawng mai ti study kibawl nuam ahi ziakin mi et le vak ki en tho ahi chu. Khenkhat a sâng tel bep hilo, a sîng tel in a kipâkpi ma mau video hi ka et leh a value di ka mu tam lo hi. Dislike bawl nuam lo khu pang di van leh dislike ka bawl hi um sau sau hi chu. Hile zia chu kua zak dan di ka gen le lo. Ziak a entertainment a la et leh a khawk puai maw, a khawk puai, a thanghuai ahilo nâk leh. Himaleh tuni'n Pathian thu i ngainop lo dan uh hi. Pathian jal in kei sermon a haw hi chu mêl het ka hau ziak hile hi ding ahi. Ka chiana khâksa khua leh a tam ziak hi di hi. Nam tin a chia ka hi tâk ziakin, nam khat a tawm cha cha leh kigawm leh le tam ve ve di ziakin, a ngai di chu a um tho nau in ka mu hi, ka lung le kim ahi. Hiziak maleh a tângpi a i pastorte thugen ngai hi i tawm deu un ka mu hi. Hilele, i phone chawi lo em ti leh chawi zing, ni khat a vêl tampipi YouTube ah thu tin tang en zing ngai zingte i uai. A bang leh tuni hin i thupi di le lut tak tak nailo in saupi ka hung gen ta. Ahin, tuni zia lockdown hi a sawt di kihe nailo, a chawm di kihe nailo ahi chu. Tuni ei Manipur a hileh August tarik 6 chan a ti a hung puang kit u. State dang khenkhat chun August 31 a hung ti kit u. Himaleh a lockdown sung ahi pha deu deu ki hileh chu a lockdown chawm ding ahi, tu hi pha deu deu hilo, khawk deu deu, khawk deu deu. Ei Manipur ziang leh community transmission ti chu khual gamlate'n ei hung puakpiak mai hi talo a, a sung ah umte le ti kikaisawn pan pan i ziak un, zia gual a chia to zel leh chu lockdown hi chawm lo leh kilawm tak ahi. Kikhop kâl ngâk la pawl hi lungsiat um ka sa. Khenkhat chu ngaiman gawp i tâk ziakin kikhop lo khawksak kei lo. A ziak chu lockdown ma leh kikhawm diak lote a ding ah chu a khawk leh khawk lai zang pua. Hilele Pathian biakin ngaina ngawi ngawite, tuni bangti leh i biakin ah Pathian chawihoi di? Devotion a va chia khawm ham hamte leh khuangkhet kuama'n a khen pua, lasak kuama'n a bawl diak lo ahi. Himaleh biakin tamtak ah chu zingkâl devotion ten tampipi tulai chu chiu ahi. Ngâk la leh hinle i he nai puai, bangtik leh zia hun i hung bei di. Hilele, tuni he ding chu lockdown khel lam ah hun i neina lai din kinêm phot hitin. Lockdown sung ah tamtak lainat um tak tak in a gâl di zat le chia theilo in i la vui chu um zing ahi, tun le tu zingkâl chan kivui a um u. I ngaikhawk ma ma ziang leh le chia phâkna hi diak pua, zia tawhbang chun tulai ten i um a. Ahin, lockdown khel lam la kinep zing lai in, lockdown hun sung hi bang gual a la mang diam ti hi tuni point lianpi ka gen nuam ahi. Zani masa lam deu khan gamla deu Assam lam kipat in mi khat in phone a, He u, thil kipak um khat a um ziakin ka hung gen ahi. Ka khua ah nupa'n khat in la sermon, lockdown sung ah thilpha bawl ti kha a la ngai un. Zia ngai ua kipat kha um thei talo in, ei nupa'n i hi ding a la helo i hi. I khaw sung ah nêk kihawl thei talo, nêk kawm hawl bangzat em um ahi. Ziate chu suan sam ngei ngei diu a i la het phâk lo. Ziate chu Hun bangchan chan a hem bêk a nêk khop diu i hawm ngai ti in, anchang tam deu a chawkhawm u hen. Zia chu ka khawlai un a hawm ui ti chu, nêk kawm hawl ah, hawl zom thei talo a suansam ding umte, bangchan chan a hem a ngansia kham diu a ti. Assam lam ah i unaute khaw khat ahi chu, ei pau hilo pau chuam thawi ui. Zia thu hi i la het phat a kipak um chu maw, mi khenkhat chu sermon va ngai zia leh hi lai zang pua, eima a Pathian in hetsakna ei piak dan chiat ah chun i sep ding i la kihawl u, i sep ding i la kihet chiat u. Kochuam kochuam a pan i lâk danteu leh a kihe zui pek a kipak um ahi. Khawpi umte cha hile ka lungthim khoi ma ma chu, loneite'n, lonei talo, loneite ti um zia chu, hoi tak a sepna det nei a lo la zing a um u khawpi ahi. Ahiziakin la private company sêm tam tak sêm thei talo, in lam la hung pawt thei diak lo, hung pawt man diak lo i ti diam, zia chu um kit u. Zia tawh ngaituana chun loneite'n zia gual ah a haksa deute panpina ding chun kiphut le umlo in amau ngam dan dan in a sep khawm u. Zia chun tuni chan kuama'n an a ngawl pua a, Pathian a lopi hi. Kihepituana i lunggil ua chi gual a ei tu piakpa Pathian hi a thupi ahi maw. Pathian a chate ei lungsiatna zia chun hung kilang ahi. Zia ban ah chun a mi lawi khat kit in ahileh, mitvakna chuam deu a la nei kit u. A haksa leh gentheite va panpi chule a bawl zing uh ahi zing lai in, ni khat ni ma ma khan sepai officer lian lawi tak ei mite ding ah chun zia khel reng khu le a um nailo in ka he. A reng chet chule hung gen leng zia reng chu mi tampi umlo ahi ziakin a mi chule kua em ti hung he nuam ding zia chu het a ngai pua. Ei hung phone ahi. He pa, e ti ama chun, he pa, sermon ka la ngai u leh, keu nupa'n chu a him him a, a haksa kua kua um diam ti ngaitua sek ah ka kim ka vêl uh khawdate chu panpi ding a la hawl sek chu ka hi sam u, keumau kham kham ah chun Pathian min ah chun mi panpi ah chu kingai ka hi ui. Himaleh, la thugen ka la ngai ui leh, ka mit uh hung vakna khat a hung um a. Aw, missionary haw hile, missionary chiat chiat himaleh a haksa deu a um u. Keu chu khawpi um ka hi zing, ka kim ka vêl uh missionaryte haw leh a um sau sau u, ka het phâk uh tampi um, fellowship ka neipi sek le tampi um. Zia lak ah chun missionary pani hi a haksa chuam di hi ka vak hisap daw thei um a. Khatte chuleh a chate lekha simna thu tawh kisai ah a buai ma mau ti ka la het zing sek uh ahi. Khatte chule law kibang chiat chiat a le a dam thei leh a dam theilo kikhe tak ahi ziakin, amau nupa'n chu damdawi man leh sum leh pai tampipi seng ahi ziak un, ziate haw chu ka lungthim un kilang veng veng tichun ka va chia veng veng u. Pauchapna leh fellowship ka neipi uh tak chun ka thilpiak choi u teu chu ka hung piak do chu a kipâk ma ma ziang u. Aw, Pathian a sêm chiat chiat leh a haksa deu um dai ti hi nidang ah ka la ngaitua khâk ngailo, tu chung a ka sermon ngainau pat a hi chu ka mu mai ziakin ka lung a dam a ti. Zia chu tuni'n lockdown khel lam kinêm i zing lai in, lockdown sung hi bang gual in la mang em ti a poimaw i, lockdown sung hi maw. Tuni i thupi a khel lam ngawn tampi gen dingin ka kisa pua a ziak chu a khel lam a hoina ding chun a lockdown sung ma ma i kimatna a hoi a poimaw hi. I het chiat u lockdown sung ah hin kipâk um tak khat chu leh mi tamtak chu Pathian thu leh la lam ah hat tak in a kihambawl u. Zia chu vêl tampi gensa in tuni tam gen pua tin zia ma deu khat ka hung gen belap nuam a um a. Lockdown sung ahi, la pawl ding, kua hem la va panpi ding, kua hem la va kanthâk ding, kua kiang hem a kampha bêk a la va kanthâk ding ti bang um ngei ding ahi. La lungthim ah um khat a um ahi chun bawl ziang ah la kisik lona dingin. Kei tu kâl ah hi kisikna lianpi ka nei khat a um a. Dan a i gen, i pastorte lak ah pani, ni khat thu ah i vuite kha, Khat khat leh chu i het thut, hung thi thut ahi. Khat khat chu chawm khat mawng mawng Delhi a a la ki enkol ei kha. Hung gen mai ka tin, a se lam ah kuama'n a la lâk lo dingin panpi theina ding chance kha a hung um ahi. Bank account le hung kikoi ahi. A gual a pa in a hung bawlpiak dingin ka gingcha. Pe ding ah kisa ka hi chu, pe ding ah ka kisak zing lai in ka la pe man ta pua. A thi thu hung kigen hi. Aw ka ti, khuti mai maw ka ti. Unau, ngaitua pha. Thilpha bawl ding ah Lalpa'n hun lemchâng chu ei pe sek ahi, hilele bawl man lo kinei sek hi, ka kisik ahile le ka ko kit thei talo hi. Ziak ah chun, zani ma ma khan lalgam nasepna ka la mêl het ma ma, mi kipe zo tak, a damlo thu kochuam lawi upa khat in group khat ah a hung puang a. Zia evangelist pa ka mu lona chu a sawt tai a, zia chu amau umna gam ah ka chia khâk bêk bêk talo ziakin, hilele ka va muna sun sun ka impression a hoi a, Pathian a ding mi kipe leh mi taima ahi. Ei la ngaina ma ma khat ahi. Ka mu lona chu sawt ma ma ta. A in zani khan group khat ei la koinau ah chun ama chanchin a hung kizik a, hospital ah a vêl a vêl a lût tai ziakin, taksa leh a lel ta ma ma ziang a, sum leh pai leh haksa ta ma ma ziang ahi ziakin, kuale a seppi gual leh pai u leh nau a panpi thei la um uh chun, ti in bank account number khat tawh a hung koi hi. Aw, a masa ka kisik zia bang kha Pathian in tu chung ah chance ei piak ka ti. Zani khan ken le ka nei kham kham in ka vak panpi. Tu chu ka lungdam ahi chu. Ama leh damna'n hung nei leh ka nuam a, ka lung a dam ahi. Ka pan leh kilawm ka la pang man a. Zani a bawl dan u leh chu ni khat ah a khâk ziang ui, zingkal lam ah puang u, nitâk lam ah khâk ziang ui. Hilele zani mai mai leh 28,500 a la kithot khawm ahi ta, zia cha chu damlo pa kiang in a va pia ui. A pe man cheng cheng kha a kipâk di dan uh. A damlo in zaw hethei di khop in khaw hem leh ka he puai. A ziak chu a chanchin hung kigenna chun lel tak ah hospital um ahi a ti ziakin, a la he in a nui zo nalai em leh ka he puai. Himaleh a pete hi kipâk in au e ti chu maw, a pete hi kipâk diu ahi. Dan a gen kha gen zom i tin, lockdown sung ah hin nungâk tangval, nute tiang in, pa hi chu ka he lawm lawm pua, nute chan in kihambawl tak mai in Bible i hung sim u. Ni chomcha cha sim zo lawi, a sawt a chom chu thu chuam lockdown sung ah a vêl a vêl a sim zo lawi. Kiengbawl ka ti um zia chu, hakat tak mai in Bible i hung sim ahi. Zia ban chu lawi khat chun pauchapna nasa deu in i la mang a, chain of prayer, guitan lo pauchapna tite, zan khua pauchapna tite bang i la bawl e. Zia buaina hung kipat til til ah, khaw khat kochuam, lawi upa cheng cheng gam nuai in a va giakdok ua, zan khawvak a pauchap uh kha, a limna tiang in i WhatsApp groupte ua i la mu sau ahi. A thupi lo maw, khaw khat ah kochuam lawi upate haw gam a giakdok top ah, gam lak ah zan khawvak ah Pathian bual a va pauchapte haw chanchinte haw i mu ahi. Zia gual a thilpha bawlna leh Pathian gam â ding ah kiengbawlna panla tampi um zan un, a lungdam um a, kipâk a um ma ma hi. A tawpna lam gen nuam chu, a tawpna lam ah zia hi vak ngaitua leu in, unau, nang in bang gual in la ngaitua di? Zia hi lungthim hung kilang. A ban ban hung gen ka. Biakin kailona a sawt ma ma ta. Zanta curfew, March 22 in a kipuang a. Zia Pathian ni kha a kikhawmna lai um ahileh a ban kha kikhawm talo hi. Zia ni ma ma kipuang dung hi kikhawm talo tampi um a. Zia pat kha tu chan kikhawm nailo hi. Zia tak ngaitua ngai chu la ginchâk dan in hung dong mawng mawng ka. La ginchâk dan in biakin hung kikai thei kit leh lockdown masang sâng in biakin kai i tam zaw ta diam? Ahiloleh biakin kailo zongsak ta, biakin kailo nuamsa ta. Zia lak ah chun bangzat i pang di? Thil chu hetsa hi, khawksak nei talo. Biakin kai kit di ti mawng mawng ngaitua talo. Naupangte a la dong mawng mawng ti, naupang school kaite thali lam amau le kai talo i ua. Ni khat naupang in ka dot le ka ginchâk lo gualte ei dawnhu hi. School kai ka la ngâk la ta ka ti, ken a ngâk ka ngâk la ta ti chu. Student pha ka ti mai ken. Hile student tamtak chu online ah a homework la san uh, khuphul tun tun ta maw. School kai kit di la thanuam e ti leh thanuam talo tampi um ahi. Biakin kai thu ah hi chu kingaitua le hin, nang biakin kai la thanuam diam? Ahiloleh la zongsak ta biakin kai lo ti hi kingaitua ngai hi. A panina in, lockdown i hung mang to to a, a hung bei phat leh bang gual in i hung gâlkai di? Lockdown sung ah thil phalo bangzat la la nusia man di? Lockdown masang ah chêp leh mum a la ching, lockdown sung kiengbawl tak mai ah, lemchâng a mang ah hung kiengbawl tak mai ah, hiti chu chêp leh mum gâl hung zo ah, thiang kei hung gâlkai bangzat i um di? A leh pa khenkhat, tangval khenkhat, haksa pipi ah zu um hung paw gâlkai ham ham, zu hai hung paw gâlkai ham ham i um tawl diam? Khatvei Gujarat lam ah zu zuakna hung kihong kha TV a la mu di leu a, nuiza la um, lungkham la um. Lamka cinema hall ah ticket kichu lai kha nêpte, a huaise tho leh zu kichu kha. A TV kha hoi tak a suak a ziakin a zi a chate ma a la mu ma ma diu ah a lungkham um maw. Tuni pate kidong a, nute vang chu ngai pua'n tin, pate i kidong a, tangvalte kidong ahi. Haksa pum pum in zu hai tawh la hung gâlkai tun tun nalai diam? Ahiloleh zia pat a thoveng kei a, lockdown a zia leh hung vui mang kei a, thiangtho tak chan i hung gâlkai diam ti haw hi tuni'n ngaitua leng i nuam ahi. Zia ban ah mi tampi a thi lai ah nang hung dam hi ngal in, taksa dam ma ma lockdown hung gâlkai ah, himaleh thagau ah bawrsawm tak leh natna tincheng kopkhawm in la hung gâlkai diam? Tuni'n ngaitua hi ti. Dukdak lona tincheng tawh kiphalam tak in i hung gâlkai di. Tuni het ding chu, tuni a la um dan dan hi, dan ni tak leh Lalpa la tuak di dan chu hi ding ahi ziakin, zia bang lawm lawm Pathian hun lemchâng ei piak lai ah i ngaisak lo ahileh khawk ma ma di hi, i tu ma ma en kia ding ahi ngal a. Lockdown bei ma in zia khawvel hi la nusia mai thei a. Lockdown bei nung inle sawtpi la dam mai thei. Nuamsa tak in la khawsa mai thei, la dudu la ne mai thei, la doi doi la chaw mai thei, car man tam tak a le la chuang mai thei, in nuam tak a le la chêng mai thei. Himaleh zia damsung hinkhua hi khatvei hung tawp di hi. Ziak ah chun Lalpa'n hun hoi ei piak lai hin ama tuak dingin bang gual i kisam ti ngaitua ngai a. A bul lai i gen gen sa hi, lockdown hi, he lockdown ti lai zang, coronavirus hi Pathian in ei gawtna ei pua, ei kona chu ahi i ti tau kha. Pathian in ei gawtna chu hilo ei, ei gawtna hile nêp talua i ti zo tau kha. Gawt di le kua hing um di? Zia chun gawtna hilo, nêp talua ahi ziakin, hilele kona chu hi, Pathian hun lemchâk ei pia. Zia chu tuni a tawpna lam gen nuam chu, lei chung hinkhua hung tawp ah a poimaw pen ding chu thil dang ahi puai. La Lalpa tawh kituak ding ah kisa zosa la um, zia chu a poimaw pen hi di. Zia chun a masapen in Lal Jesu la kituakpi ni kha la hinkhua dia poimaw pen ahi ti ngaitua zing inla, zia chu la nei nailo ahi chun tu hun sung ahi la ngaitua poimaw hi. Doctor James Simpson kha chloroform kiti operation na ding ah, anesthesia ding ah mat thei ding a la geldoktu ahi. Zia masang ah operation na tak ah a bawl uh kha, zia hun nung ah kipat a hin operation chu dam deu in bawl thei ahi ta. Scientist minthang ahi. Nidang ah a kaina, a alma mater, Edinburgh University a ko u, auditorium lian tak ah student lak in lecture a bawl a. Dotna nop nop dot hun ah thil tampi a dong u. Tangval khat in zia hung dong ahi. Doctor Simpson, la hinkhua ah la thil mudaw lak lak ah thupi pen bang hem? ti'n a dong ahi. Ama'n le midang in le a dawnhuna ding a kinep uh chu chloroform hung ti'n a ti ahi chu. Hile Doctor Simpson bang a gen e, ka thil mudaw lak lak ah thupi pen chu kei migilo thi ding sa, ka sik in Jesu a thi ti ka mu chian ni a thupi pen hi a ti. Mihing khat a la hung pian a leh zia ni kha hi a poimaw, a thupi pen. La hinkhua tak tak kipatna ding zia kha hi. Zia chu la nei nailo ahileh meeting hi nailo kiti mai leh ngainuam lo maleh i tho ahi. Zia chu min a hung nei phat leh chu a hinkhua purpose a hung he ta. A hingte chu amau â ding ah hing hi talo ah, a thi sik ua thi, thokit a a hinna diu ti hi a hinkhua purpose hi khan min a hung he ta hi. Khawvel hi chu chawmlo kâl ah nusia di hi. Zia chun zia khel lam ding hi tuni kisak lawk a ngai ta. Zia chun tuni zia thute haw hi a thak tak mai in ngaitua hitin, a tawpna hitin ka hung simdok nuam a. Tu'hin chu zia hi hethei ta ngei inla, midang umdan en ah a phalo tampi mu zing, mu zing ziak ah ngainêp hun ahi ta puai. Eima chan ding en ah, eima ngei kisiamphat hun, panlâk thak hun ahi. A hun ding lah i hetlo, zia leisiat hinkhua bei ngei ngei ding, i khualzinna hung tawp ngei ngei ding hi ngaitua thak hin. Eima chiana ding leh tunna ding chu ngaitua chian in, i lungawina em? Thi ding lau lo hial ah hinkhua mang in, khawvel thala lo hial ding ah i tunna ding gam hechian ah kinepna hing tak tawh thamuang tak ah chia dingin i kichial ahi. Pauchapnau nei ka tin, la khat hi tuni â ding ah ka hung têl ah um a, Mary Vaiphei i chanu in hung sa ding ahi. Zia hi i thugen khêl lam chun khawm ah la kiphuak ahi. A phuaktu Solomon V. Hmar. A la a kichian mai ahi. A pian ah ka pa ti ding neilo ah hung seilen ahi. A zia chu a pa'n a la ngaisak lo hi ding ahi. Himaleh le hinkhua a hung hetchian phat in zia la a hung phuak ahi. I thugen khêl lam pek chun khawm ah a lai ka hung têl ahi. Zia chu dan ngai tin u, la la ngai zo phat leh Pathian kiang kipâk thu gen ding la nei leh a la gen inla, thupha chawi ding la nei leh a la chawi inla, tuni i sermon hi a thawn mai koilo dingin kisa leng ti kichial ahi. Pauchap hitiu. He Pa, lungsiatna dim Pathian, la thu tuni â ding ah lei piak cheng ka hung gen zo ta. Lungsiat thiam Pa, nang in la malsawm lo ahi chun, a gi in ngai zo ing ka tin uh bei ta di hi. Nang in la malsawm leh thubawngbai khat mai leh ka lungthim uh châm intin, ngaitua zom ing ka tin uh. Zia chu tamtak in hinna thak neina'n leh ka mang thei u, tamtak chun halthakna neina'n ka mang thei u, tamtak chun ka inkhua thiltup hetdawna'n leh ka mang thei u. Bang cheng hileh ka poimaw bang bang uh Lalpa nangma'n hung mangcha dingin ka hung don ahi. La hepina khut in ka kikolsak u. Tua la ka ngai diu le nangma'n malsawm inla, tuni a thu leh la a bawn in ngaithatute zosia ding nang in hung maljawl in tin ka Lalpa Jesu min in ka don uh ahi. Amen. Tun Mary a kipat in la khat ngai tin u, i ngai zo phat phat i ti gual in pauchapna in nang in la hun a la kizawl a chin ti i kichial ahi. Lalpa